karibu rero mama. Asha, murakoze nabonye mwana ateye imbere mwana nje wateye imbere. Asha ni muhira. Sheri. Sawa? Nikije. Ni sawa? Ni sawa. Ego. Sana. Asha. Namumiro. Kwiwe sawa? Karibu re? Murakoze. Ego. Hanyuma uyu ni mama wanje. Oh. Mama karibu ni sawa? Namahoro. Karibu re? Ibi bintu byanyu simpava ndabishafuza. Oya mbona nta kibazo. Nikivumbi cyane tuzomesura. Oya byose binyoko mwana mfasha. Mama nta kibazo karibu. Oya uwo muzungu wabari simpava ndabishafuza. Oya mama nibicaye nta kibazo. Mama izi ni ntebe. Izi ni ntebe kamwana. Izi ni ntebe. Ega izi si za ntebe zimwe zahara muze mu misozi. Ewe bakiri dugira ubone. Basha erega wabyaye. Niho baca umugani mu Kirundi ati hagukomera wobyaye ngo n'umuci. Basha ngaha aha nyene ubona ngaha zarantwaye amahera. None izi ni ntebe nyene. Izi ni ntebe. Ne Matilde. Aya namwe bita Imana ikirantera iteka ndabona. Aya namwe mwita amafoteri. Oh. Aya. Ego dai. Basha namwe bita amafoteri. Ewe ndanyuzwa je Matilde. Basha mbese kutera wigira yose. Erega numva umengo ndiko ndanyika. Oya Basha. We mwamenye kwicara ku ntuze ku masekuru hari ya ruguru. Aha naho mu gisagara. Aha naho washitse mu gisagara kandi nizi mpunzu ntuza kuzambara. Uburase nzoca nambariye. Uzokwambara ibintu byiza mama. None erega ufise umuhungu wawe ufise amahera. Ewe Matilde we. Ubu nzohava ugomba ko nzohava nambara nkijya shobe bumbwiye ngo n'umugore wawe. Hanyuma mama aha twashitse mu gisagara. Aha ni muhira. Ari muhira. Ubu rero ngaha ugiye kuhaba. Wibere umwamikazi. Uko wabyaye neza. Wabyaye umuhungu afise umutwe azi no kurondera. No kuvuga ngaha no kurya. Impunzu ntuzokwimeze. None kamwana nje ujya mugore nabonye tuzoshobo. Ijya sumba nayo mukobwa. Ujya mudamu wanje. Nta kibazo na kimwe nta n'ingona zimwe je ndamuzi. Ugira atambuye kumpenera ariho ngishika kamwana. Ugira ngo ntirabizi konza. Yatambuye guhenaguza ariho ngishika. Mama ibi nivyo mu gisagara. Nawe ushaka nzoka kugurira. Sivyo? Ewe wambare nyine ukure ibintu vye. Ahisho tarabona ucere kwa nukura. Ibintu vy'ibitisi. Reka nzoba mbona. Uzokura ibintu vy'ibitisi kandi mama ibitisi vya ruguru. Ntuzosubire kuvyambara. Uri kurambira ko noto iyo. Konoto zagahuzu kanje mwana. Ndumva nawe nkunda. Nukukugurira amahorande. Agugwa ibihumbi 150. Ego shira ngaha ku mubiri wanje. Umenye ususurukirwe wumve yuko oya ufise umwana. Kandi rekindi kandi congeye. Aha muri urugo. Ukazokumva byase urabona kusanga mufise ibintu by'ibinyamugongo. Usanga byaraciye umugongo. Ukumva birasa urabwira umukazana wawe cyo nakubwira ujya mukazana azokoza ku maguru uje kamwana nabonye yambara umwerasi urabona ko yakora ku bivutu vyanje asha iyi mivutu nyene inzara yateretse yagize gutume ngo ni hakivuka ubunyene kamwana nivyo mu gisagara mama nzogutembeza cyane aho tembereze jewe nakubwiye ushaka ko mbaha amahoro jewe ujya mukazana nakubwiye ntazonyinjire no mu cumba jewe muzompana nza ndiyotera akazuba gusa uzobukoze n'umwana navyanyumvira mama wewe hakuzana bimwe vya ruguru ubona nk'iyi nzu uzohava insaga no kwicara wacanye umuntu uze mu cumba jewe uzompa agacamo uzompa ko niki wanje unyubakire hanyuma nzoze ndiyotera agacamo aho uzobugize neza. Sawa mama wewe icyo ushaka cyose cyuza wifuza cyo nzokigukorera naje nzotekereza gusubiriza mu nkoko nkaguheka kazoguheka twese sa burya nashaka ndabafungurire mwasanze byacungwe indya zatunganye yego zanaye kugira ngo mama nawe ndazi ka ararusha kandi arakusonza ashonje
Mama, karibu rero. Karibu kubiki. Unzani ibiki. Nena kubyo bashonje. Basira ifungwa na kucheza. Umuhungu wanje asita ngaburi. Nawo asumba newe. Mama funda ndamenye tuzanye. Basura bona kari Ibi ni neyo bija. Wabaza kumbaza n'ivyonda. Sinirikufungura Je wanje namenyere ureka kunkorako kunkoza kwizo ntoki simpave ndagucafutse. Mama ntaki. Jewe namenyereye kurya amateke, imyungu, intengwa ndetse n'amabwayisi aho wanzaniye iki none. Mama fungura hana kimba n'ibintu fungura. Ndi mama wawe, je ivyo ntavyonda. Mama nana umuceri ntafungura. Ndi umuceri kubera iki? Ndi umuceri kubera Nasika gufungura sindagutegurira ibintu. Ndakwisabye. Reka mama naruguru. Ndakwisabye. Mama Ubona inabo mujina kabugura ndagushaka umucokeje wase kunzanira. Ubushaka ngire gute? None mama kutambuye ibintu wasindagutegurira. Mama Baba sifungura. rashaye umuhungu wanje atari hari n'ubura ku Mama fungura hana kimba gufungura. Barambwiye tugiye kuruhama mu muti. Barambwiye ndatanguye kubona. Mugabo ntaco genda ndaza kurya. Genda ndaza kurya. Somba nayo mugore. Ndagenda umuhungu wanje aratinda byinshi. Hey, maka avuye mu rugo. Nane abimishatsi gera kuyata gatumika kagira gute. Karamuhereke iyo sumba nibi byose ndabisambagura nza kubwira umuhungu wanje yuko ibi byose yaseko ndabyicara yavuze yuko yo bagire neza nigire nabi bagire neza nigire nabi bagire neza nigire bibangire neza nigire bibangire neza nigire nabi tatabwiruka jenzo bamenya ko ntabya ibirako byose banguriye nzabushobora yuko batabimpaye ibi byose ndagucikambira yuko aha hose yambwiye ngo nicara aha nibyo ari umugabo weza kwicarako. Amahoro mama. Nta mahoro ngaha je mbona. Mama kubera iki wicaye ngaha hasi Ico kipangu none umugore wawe wambwiye ngo tuje kubana nari kubura ma no. Ehera intebe zose wazihunze zirasambaguye none uyu muntu azisambaguye ninde kuce Basha je naravuze ko utarabona ucerekwa no kuramba ubu ngomba mbone urubyino rw'imbwa je matirita mana yanje uwo mugore ivyo yagiriye mwana ivyo yagiriye oya sama yako mama je nakukwe gatumba ndakuzana ngaho mu gisagara kugira ngo uje uryoherwe unywe uryame umere neza mugabo raba ivyo nazanye ahubwo ndikubona umenga bikubera tumpaguza raba ndagura isabuni nakubwiye mwana indabasi hakuginda nakubwiye mwana yambutije kwicara ngaho nakubwiye wakize kurengana wakize gukura ikirenge ngaha mu rugo acaraza ngo intebe ninde yakuyicaritseko ngo ibi bintu ngo ninde yakubwiye ngo bigire ukuntu acangwa mwizosi camba baje mwana nguye mwizosi arankanyura mwana yakuneze yakuneze iyo bantatinya imodoka iyo bantatinya ivyo biguma bihindagurika mba natashe nasubiye muhira bebasha ari he ari none mumuzi ururuzu wubatse amahero naho urabakoma induru utamenya n'ugutabara navuze ndavuga mwana Sheri Bebe Sheri Sakwe Sheri. Sheri wampamagaye naguhamagaye Isa hano. sawa Sinikomeye ngo meze neza. je meze nabi shaka nakoze Sheri mama je ko nasanze ngari karira ngaha afise ibiharaguharagu mw'izosi ku maboko asa nabi impuzu zose zisa nabi intebe zose zisambaguye ibintu byose byasanzaye iyi nzu niyo musiga mukina mu makarate
Shirabo birantangaje. Je navyo ndiko ndumva. Habo nanje birantangaje wasanze ameze gute none. Mama waje ko ndamufata neza nkamugaburira ndamuhamagare Sheri jenda mufata neza ndagerageza uburyo bwose nabo abikubwire ngaho kungene ukwira Sheri nuko arambesha nimba amajambo yakubwiye arambeshira nukuri Sheri ndagerageza uburyo bwose nkamukorera ikintu cyose nkamumesurira nkamugaburira ninafise ikibazo kiye Sheri ubwo se amajambo yakubwiye mama nta kintu na kimwe ngaha muri urugo wigera umukorera ngo urikora mu message y'ingo urikora mwitwararika nta na kimwe mbona impuzu yambaye iti Sheri ndagerageza ega Sheri ntabyo mbona ko uri ku kazi none usanga bimeze gute asubire muri za mpuzu zimwe za ruguru kandi kuri je nako nagira no kwindagerageza bashaka no mubaza ndekura kwanza neshe ndakurekura kubera iki ndekura ntibyumvikana yuko mama je ushobora kumufatira nabi uko kuri akose Sheri ndagerageza basinone nike yamburanye no kuri kwimana nako nagira gute mama rikarishwa n'inzara nasanze ngaha Sheri ndamugaburira none ingene hari nusuma nako nagira ndamugaburira n'ukuri none Sheri ashavuga ngo ashaka ngo amateke no mugisagara hariho dusuma kata musira urampeza amafaranga mwenda nakuzanye ndakushanga muri urugo mama ndamuzana nkuko nabona nakuzanye ndavyo mbona siko ndabibona neza kunyene ibintu uri kwa bitegura mfatira neza mama nkuko nabo mama wawe ashobora kuza ngaha naje nkumufata neza Sheri nako ndagerageza uburyo bwose none Sheri kubera kameze uko no kuri mama wawe nako nagira ndamumesurira nkamukirira ikintu cyose asavye none kubera ko kuntara nkuko Sheri ivyo bintu wabasigura gute nakuzanye ngaha ngundire ndabona yuko tuzohava tubana neza na mama wawe nivyo ndiko ndabona je nta kintu ntamukorera no wacibwa yuko umviriza je sishaka amajambo menshi ngaje ushobora kumbwira kuko je ibi bintu uri kurankorera nibaze yuko nta umudamu ashobora kugira shambize ndakubwira ikintu kimwe ndiko ndari ibintu uri kurambwira n'ukuntu nita mama wawe je ndabona neza ko tutazobashwa neza na mama wawe ndabibona tu washaka ko tutazobana na mama wanje hey agore bubu atu Sheri aje ko twasezeye kandi warasezeye Cyagenze gute Sheri nibiki no gufunga n'ishati ntiwafunze neza kira hasi ndagufungire neza ibibazo zonyine n'ibyo umuntu afise gusa Sheri ufise ibibazo nyabaki ibibazo ufise ngaha muzo navyose Sheri urumva burya hari ikintu nashaka kubwira basi urabona ko mama wawe imango nturanye neza basi hari ukuntu shira gutegura nk'ifungurwa agacitangura kuzigayisha ngo ntazafungura ngo ntazo yamenyereye ngo yamenyeye za ruguru basi nkacambona n'ukuntu usuma avuga yuko atavyo ashaka ngo ashaka inga za ruguru ico ni kibazo dukwiye gukemura kugira kigende neza none ubona twa bigenza gute ega bugenda zikunyumvira nabi ngo ndagufatira nabi mama wawe kandi nanje ndagerageza uburyo bwose ashoboye sinureka kutavyakira kuko mama yari nabivuze yuko ngo umukazana wiwe ngo yambara nabi biki urumva nkayibona umenga ni ibintu byo kumbe sibe yuko ari ikintu wowe warateguye mugabo urumva none sinambara impuzu wanguri hari impuzu nimwe nambara utanguri nambara nabi gute vrema ibi uri kurambira vende ko ndumva ntabwo reka twicare ubimbwire twicaye iminota na 10 sawa nta kibazo Shirumva ndakubwira ikintu kimwe je ndabizi yuko utantawe ndiko ndakubwira ibintu bijanye na mama wawe nako nagira kumwitaho
basi ntavyabona basi kugira ndakubwira ukuntu uzobigenza wewe uzo kwipwena ahantu wigisha nk'ugiye ku kazi wipwenta ahantu uzoraba ibintu uzosigira birabira ngahamwe je ndabizi ibintu vyose yuko abikora kugira naho kwane na wewe nivyo mbona wewe uzogeze urabe wigishe ku kazi nk'utagiye ku kazi hamuce wipwenta ahantu urabe ibintu mama azosigira arikoze ndabizi kuko umunyumvira nabi nkundagufatana nabi mama wawe nanje ndagerageza uburyo bwose none shira ushaka je ngire gute urumva rubuze yuko jewe nubwira mama nkambwira yuko ngiye ku kazi yego ukaraba basuka ukavyibonera wonyene ukaraba agatari yongiye yego hanyuma kugira ngo nce ahantu nce ndabe ivyo mama asigara arikoze kuko ndazi ko utantahura niko ndakubwira ati mama wawe meze kuri ariko jewe ndiko ndavyumvira umuvyeyi yavyaye nibaze kivyo bikorwa tubikora ariko ntabwo ubundi reka ndabigenza uko nyene kandi bitarenze uyu munsi ubu nyene hanyuma ndamubwira ko mama jewe ngiye ku kazi sawa shewe cyo bikora uko nyene ndakubwira sawa rero reka jewe ngende ku kazi kubera umwanya uri kurandega mugabo singenda kuko nshaka ndabe nyene koko nyene yuko vyoba ari vya mama yigira canye nuko iyo baribo nsanze ari gwegwe ubage wifasha sawa ndakuzanira inkoni ndazi yuko utaza koroherwa akibazo ugira akazi keza sawa mama sawa sabwa mwana jana shaka ndakubwire ubi ntukivyuka none gashowo mwana yarambuje kuja ngaho muri salo mama turicara hajya muri salo niwe yarambuje sinzosubira kuza nambaye n'ibirato mwana navyo nyene reka ntacyo niba yarabitaye reka ntacyo ndakuzanira ibindi bishaka rwarvangu ntirubero ni ngaho mwana nje ntirube gwicaye hano reka si hari yasotse ariko yagiye mu gikoni mama yagiye mu gikoni si hari mama sinashaka kwicara oya ariko gusa kubera uri mama nyene nta kundi nobigira jewe ngira ngenda ku kazi subire ndayabona oya mama ntangora mbona nkayimbwa yaboneye ku mugezi mama ntangora ni wimve mu mahoro mwana nta kuntu twojana nyabubugiye mu biro nkagumanisha namukubise nibaza kico kintu azoswa kandi aho rero ivyo nije nza kuvyishura oya ntavyo aza gukora niyo bikora naho uraza kumbwira arinda mporo kurya ubusosa nzanira ngaha ku meza nyamba wamukubise murajya amabigibigi yiboka mwana ntibiza kumbera ikibazo mama atara kandi namukurugutuye nibaza yuko atazosubira kandi kuza kukwenena ndagusubiriye akaza gusubira uraza kumbwira ndamukore mu basha genda sigaye ndayabona ayo mabigibigi nyene genda sigaye ndayabona yuko yaboneye ku mugezi ntangorane mama turasubira kumusanga mwizi ntebe zabo kamana je ntamburira isoni turasubira ku mugoroba ahubwo vyiza ngenda kwicara mu cumba wewe aho ubona niho uza kwicara naha hanjo oya reka mbe ndicara mugabo ma sawa he turasubira rero mwana ku mugoroba ugira imigisha mwana nje mugari rya sumbane wazanye ringeza ahantu mama urakoze cyane kumumugisha ibi navyo mugabe impera n'impera uko utanyumviye mwana nje ndavuze nk'umuvyeyi nakuvyaye nzokuvuma oya ntuzomvuma tagiye na ryashano ryagereka sibe ndabipangura kubona basubiye kubipanga neza kubera atamwirukanye jewe ntaco ndi umengo ntaco ndi je kamana yanje kumenya umuhungu wanje ntabibona jewe sumbane ry'umugore jewe rizomvaho gute
bebashe ndamubeshe ibi nibi reka suba nishafuze kubona naje nambaye runo nakuye rugura tabibonye reka suba nishafuze ash ntakabukwe mwaho ntakabukwe gaho bangire neza nigire nabi bangire neza nigire nabi bangire neza nigire nabi bangire neza nigire chacha bangire neza nigire nabi kakabatangiza murugo cyo chambanye ko kwari kumpenda byose abatankunda kaka avuyeho no kumva amaho akatwara wa mukobwa wa ruguru azoze baramugabura amateke mpaka shanda nikiko kiranyumva kuko kinyumvise ko mbona narya amatelefone ngo bamutelefone apere video icyo ni biki mama ibi ni biki ibi ni bikuru kurigira mama kumbe bwa bundi wabuteranye n'umugore ari umukazana wawe ndahavuye ugasigara urigirana uko kose izi ntebe zose bwa muri nungu zisambagura kugira ngo nze nishwanira umudamu wanje kubera ngo umuvyeyi nagukuye ruguru kugira ngo ndakugire neza mugabo nawe uca wigira nabi mama urambabaje no kuri sheri madame saba sheri ingurabe wa muvyeyi wanje yagizibikishe madame urabona mama ndamubona mama ngura bingenasa ubu bya bindi nabibonye wavyibona yashe sinina kubwira ati burya mama waje hakukusambuza nawe ukavyankashe she nakuvyiboneye kweli nabibonye bijya byose mama yambwira nasaza ari binyoma shengira ngo wabatsindaje arashit ntuvyiboneye none mama niki ntagukoreye umeshera unkubitira ubusa uza kunkankamira wumva umutima gusa ndakubwira ati mama wawe niwe mubi wanka sinari nakubwira ati mama wawe ashaka kunsabuza ukankuvyemera ukankuta no kunkubita ukangira imbuka agira gutya ariko ndakubwira ati mama wawe niwe mubi ukavyanga ubu nawe ntuvyiboneye none singubu sheri nabibonye uranzaniye ngo bamabukwe ngo ndakwisavye mama sinkere kuvuga irindi jambo ahubwo shabona musubiza ko nta kuntu ndakunsabuza umuhungu wanje zogaruka mama sinkere kuvuga bakwifatiye rero jewe sindakwirukana sindakwirukana ariko sheri mupangira inzu shaka ntangure gusoma ibintu mama akeneye ndazi yuko na wenyene ibi bintu byose ariko arakora yabonye yuko ari amakosa kandi jewe nabibonye namugize neza ariko yigira nabi mama ahubwo sheri abakwe no kudusaba n'ikigongo mama kubona yaragiye kunteranya mama ntiyo dusaba ikigongwe kubera ni mama tuvyaye ndakubwiye mukifatanya n'uwo mugore uno nyambara umugore sinzi ntuzosubire kunkora ko nkanyamo yakuvyaye n'umugore wanje twarambikanye impeta twaragize mariage bose barabizi none mama basi noce ndamwirukana nanje nakwisavye uzi yuko muzamukiri kumwe n'uwo mugore wawe mitika nidugire Hapo shemu hezo tikata. Mitike nidugire n'imishambara mwanguriye chamutora mama uko musore kandi muri amatisi